An ga na mugu Soninkara Daha émission ani. Ga yere Soninkan do muncu danga. Yani ko o la na ɲen moxo be o do mukiya len xadanga. Il y a deux camps, en fait. Voilà. Il y a Falémé Rap et il y a Bakel City. Voilà. Ndiaye Madiogo, an ke ni ɲa me ɲa. Abou Issa, Reme Général. Assalamu alaikum, Mariamou El Khalifa Ndano, orxa kuɲi siri, orxa xanta, a ɲa sowe xadi, a ro ɲa xali, o na ligeli émission ke be geni Soninkara Daha. O ladangen moxo be, o ni sere xoro a xilli gelli Soninkara noxo ŋa, soro be ni geni i ga ɲa tonto gelli i debun danga, mi commune nda, ma gelli artiste ni kundi maintenant. Lenki kota o ga noku be, o faga gelli Maxime Diakho, lemunun toxo ɲan ke ŋa, xirsuna tatanga Omar Sir Taɲogara gelli Gegan kondo, Diakhalen kondo be, i na ti kongeni. Lenki wara biro ɲa kudo mane, kudo na tirindi, na toxoti a ha a sigi gelli commune de Balou danga. O yi tingene gelli sugandindu, i ga na ti da élection locale ni, gelli mois be geni janvier 2022 xaso fana ŋa, ga xasu na xatan toxo dana xa keta. Mais anta wasene lenki kota ke, o na taxu, o do Omar Taɲogara na masla, a na dante xo danga gelli kun élection ni xibaru ŋa, a do kat élection ni garini, Omar geri réalisation ni beni deber gelli commune de Balou noxo ŋa, oran ko siri Taɲogara. Kuɲinde na ɲa danga xone, Diakhou Siré. Nga xa kuɲini, an danŋe équipe nci complet. Ala an payindano. A do kubeni gambata duna lo lo bango ba. Kuɲinde ni ya danga. Bawno kunŋanta an payini su an lanti wurgini. Wala kuɲinde ni ya danga, kuɲinde ne jaxali ɲa danga. Bawno an kene jaxalin kene jaxalin kenya. Allah di ɲa chaîne ke xa toxo ɲani El Jaxali. El Jaxali. Allah tigen po xore. Kuɲinde xerxeranten dangen palle. O na soron xa kuɲi kubeni garini a fay xumbene. I ganti ke fini jaxali. A ga fo kappa abonné ni ku, a ga fo kappa téléspectateur ni ku, a do soro be ni su, i go reconnaître ni à travers image ni ku, a do sonŋa, kuɲinde ni da. Ok. Voilà. Merci. Merci beaucoup. Donc, kundi yani, o na yille na war no ɲilani kate na toxoti, wor xiri gel émission ŋa, ama basu sure. Lenki kota ke, o yantu gel Omar Taɲogara, El Jaxali, o ladan mane, o gana dik sere no kunŋa. Kato gam présenter ni professionnellement, o nan tirini mane, en tant que fils digne de kungani, o gana tanan présenter, an présenter ni kam moxo. Kende peɲani, an ɲi mera ɲi ken konŋo, na soxu mane kamma, an gana bogu falle tini Umar Taɲogara, mais an gana ri kungani fo kanati Umar Sixo a kudo an na kat mbangandini. Mbaka bundun kon kaya. Na tinna nga nanti Umar Congolais, bawno ku sare Congo. O ga ni kara o tugunnu ɲalli. Ndi ŋaxini. Fonon li, nxari, kutun xari mpalle. Mbaka kungani ya, bundun kon ka, principalement bundun kon ka, no guɲan kani. Voilà, deben na xane. Nkat kenya Congo, nta wala dandanga ko. Ok. Voilà. Merci beaucoup. Donc, kundi yani, wala ɲi konŋo, mais soro ɲi kandi ga me yani ti angere serentu moxo su ay dutu na ngotanga. Ken cobo bu ɲani o gere présentation ni gu kine. Pour na le vif du sujet ke, o ga fi fana be tirnine ayane mane, o yantu gelli acteur politique. Mo wonati acteur de développement. E aranga kam moxo, na toxoti sere Allah sare ni debe, anati, nke fintey, ɲimme xajuni nan xoti maxa, ke debe xajuni ŋa. Aranga kam moxo nan cigi comme acteur politique. Yo, kaw, an question ke a jupen. A xore yani. Na sox mane danga. An gana ti nanti na an question ke développer, an question ke bane ray ɲana débat. Débat. Mais na dofondi, kudo o raga tant que kita moxo be, parce que temps d'antenne ɲani. Fumbe be geri poussé nga ɲa acteur de développement. Kenne do o bire dingira ke, kori be gano. Ngiri Dakar ta yogo nga daga kara ndi ɲi a kotanga o kanga. I di maro ɲa soro a do yaboy. O ger yaboy ke i ga a kota yaboy ke a di laqe a di nene mbusu. Do manne, parce que yaboy ma fo meni baranga. Wajibi ɲa i na ke yaboy ɲa xobo, i na soro i ger yaboy ke be soro, yaboy ke motinte ɲa. Alors que fange nga sa xoma xay. O rago tuwaxu ɲankandini. O ga ɲexe ŋutu, o ga ɲexe marna. Nke n xibaren cu giri no ɲa. N ga giri Kara, n ga ri Dakar, n di investigation ni n deberi. Mais n di wori nanti sere bane lanti fo dangi fo kanan daga kofu soro ɲa. Xana sembun kofu me, xana haqilun kofu me, kudo xa ga kebe mulla xana kita. N daga kefi yigo yigo i ga tini danga Dimmo Majjan. N di ɲi haqilen ŋa yi, tuwaxu ŋa maxa, mais semben nte yi. Nke di n cemben koyey, n da giri dome, a do me tana, do me tana, o de la Convergence nationale des jeunes agriculteurs ŋa, o de mise en place. O ger ken créer, o projet fana, ɲande ken projet ŋari wure, wure manne, o na bailleur ni muru, bailleur ni be ni ga n patantari ni, i ga pisciculture ŋa, i go accompagner. N premier n activité ni ken ɲa. Bon, débat ke gile ɲa ni, xo n ger ko moxo be, o nan toxo ga développer ne, a talla n ju fono tele a ga ware ne ganta. N premier, ke ɲa ni n poussé n ga ɲa acteur de développement, o do bailleur ni n kita, alhamdulillah, bailleur ni li, i do projet li, le premier projet à financement hauteur était de 64 millions, mais o ku o n 10% bane ɲa ritini kutenŋa, ken projet ŋa, na xa walla xana daga ma Halima Diallo tirindi, Yafera. Xibare ke gele moxo be bawonu nda ke ɲanda ken xibare tara, ma Alla ga a xempandi. Ok. Merci beaucoup. Maremu Soninko, o suwani ko mugu dome, o xa ko xara nanti fumbe gana lesima émission bani kani Soninkara Daxa. Xar bisa o do o maxi xutani gora dome, gelli El Jaxali TV. O ga fi fana be ko waca kundu ayani mane. Fumbe garan poussé woru famu nanti développement yani, gelli angere ku beni wori gelli kar bange. Ani fana keni pisciculture ɲa, linki kota wala tin département de Bakel muma noxo, ani Jawara bane ya, ancien maire Hamidou Koita banan kende berni linki kota ke. Inshallah kota irini mogo de Yafera, o do ma Haliman na taxu waxa, xibaare ke legere moxo be, a na expliquer na toxo ti, o ti fila ban ton kitene chaîne bane ke ya. Lenki kota ke, o yantu gele politicien, o famu nanti an dem ɲaana candidat en 2014. Ken xibaare a ran kan moxo xa, na toxo ti, xo gere ko jongare ke moxo be, Alla yi taxono ko kungen ro moxo wala commune de Balo moxo, n pinti politique maxa, n agence ɲaani maxa, n développe, lay développer sans la communauté. Alli kan moxo na ɲa candidat en 2014. Ken ngere xempani no ko ben paga joppana no ɲa, parce que en question ke a faga sikki nga kiɲandi. Ngari projet ni ku, ando projet ngana ni tangana kat sere fo kana ni a kamanga famuno. Pour que projet kena kat exécuter ni. Ngari malheureusement, ndo politicien ni ɲaɲi du kane. Soro be ni développement mu sigi ga giri. I kunga politique ɲandi girindi, politique ɲandi taxundi. Anga meri, anga mu politique ndiga me ɲa kungi danga. Inte famu. Alors que non, projet ke ranti ɲaana, nan toxo ando les dirigeants des collectivités locales ni ɲaga ma wutu dome. C'est-à-dire golle ke, projet ke, i ni rono ɲiɲe ɲa, mais pour que i na kata rono ɲiɲe ke, il faut que i na aval ɲa kita depuis mairie ŋa, depuis communauté rurale à l'époque, ku do projet ke nan kati ɲaana, mais malheureusement, o mu kati fo laxen kita. O gi yille, kati o doyen ni ŋa au niveau national, i du tuindo i nanti dans ce cas, fo lax banen kati ɲaana xara ŋa, ken projet bane a tammu noxo ŋa. A ga daga, a ga keti tege ŋa, a ga yille falle. Ken ku ŋa xa giri xana politique ndeberi, xana atteindre les instances de décision. Ay xa permettre xumene xumene, xa gana projet be deberi, xana ke fi soro be ni ga défendre no dans des conseils municipaux et dans des conseils départementaux, ku do xana kati dangini. Ke ɲando poussé, o ga daga vraiment, o ga daga o ti non, c'était à l'approche des élections, c'était en 2010, 2011, 2012, kendo poussé, o ti non, ono candidature posé. Une première élection, on participé en tant que candidat, c'était en 2014. Sous quel régime ? C'était sous PSD Diantibi de Mamour Cissé. Ok. Voilà. Allah di ɲa, ntin fana ɲani. Alhamdulillah, je le regrette pas. Nga commune de Balou, Remenda, Akhri Senthiou, mamana ken kamma, parce que ça a été un miracle. Ok, mais est-ce que, Allah, exactement, quelles sont les raisons de votre échec en 2014 ? Les premières raisons, c'était d'abord manque d'expérience sur le terrain. Ok. O ku ge ɲa simana moxo be kayitin kamma do kebe ga ɲiɲen kamma i nta bana. Voilà, o ku geri moxo be o di simma nanti conscience ke i no ŋa, haqile ke i no ŋa, o na ri, o na sefe kat soro ŋa, o na soro conscientiser, i raga fini ku famunu, mais alhamdulillah, à l'époque, mbana ɲi no ŋa, lemine. Parce que jusqu'à preuve du contraire, lenki kota, conseil municipal de Balou, ɲa no ŋa le plus jeune. Ok. Conseiller municipal, conseil municipal de Balou, ɲa no ŋa le plus jeune. Parce que o ga na taxu, i ga na ti le plus jeune conseiller na PV ŋutu, harana ke xumbene ɲa no. Bon, ke ɲa ndi n permettre vraiment nguro enjeu ke nde fay nanti, nge ɲi terene ta kebe, ken ni debu xoron tere ta ɲani. Parce que kutiye su ga yi a di réalité ɲani, kutiye su ga yi a di tere moxo ɲani. Ke ɲa ndi n cigi vraiment nga ma kati telle, mais xa nga lati gana. Ok. Parce que ndo kube ni sugurono ŋa, mpaba njota, nkisima njota, mais au lendemain des élections, i su tiya nanti ked manne bane ɲaga kat ke score kita ga ɲana conseil. Na lati gana kenga, no kube ni ga sexinga à l'époque, nga lati gani kamma ni xamamana. Principalement, Amadji. Amadji. Parce que première participation ɲani, gode meni maxa nga tini nanti nari na gode njoxu debe, mais Amadji nkon cexinga, i vote ndanga, Amadji ɲande, Amadji gagné a sini. Ok. Ngere score be kita Amadji a fungo hari ɲimme sare de. Voilà. Ok. Donc, kundi yani, o ga na ti lenki kota ke, en cellule de base ni ko, na toxo ti, an ga na mugu vote, élection électorale locale, il faut qu'on a base qui a de fina. Bien vrai qu'an participer en 2014, année sec ne. Est-ce qu'an ni l'État on xadi an cellule ni ko fay gele debu kunu xono? Parce que na Diawara do Balo do bana, wona Diawara, kon commune de bane, mais ba commune de Balo fam nanti debu tam do bane. Est-ce que ma taw nan kuli an cellule ni ko na i hutalan ko? Kin question de peɲan. Parce que an ɲi me diga men da ŋa nti commune de Balou do commune de Diawara i nta bana. Debe bane ana Diawara. I kunga i na ti da ŋa nanti commune ville. Voilà, i kun commune ville ni ya o kun commune ruraux. Ku commune c'est composé de 10 villages, aro amo bane. O ga la ɲa gana bientôt ke ŋa mo xa i na katta ɲana village ŋa, na katta ɲana 11 villages. Appellation ni ku, toxo ni ku ani différene. Bon, tibabun xanne i na ti nanti cellule. Mais soninkan xanne i tini mane kofo. Kofo ni nono, ŋa kofo ni ŋo maxa yi. Mais nke min kofo ni tigindi do politique. Ok. Ndu kofo ni tigindi kati golle ɲa. Jimbe aba ŋo tini Amadji, debu legerinte. O tini Amadji ɲa. Voilà, o tini Amadji. Na o tu kunŋe ni kati Amadji. Debe su ga ye, groupe xore ŋono ŋa, ken groupe xore xa geri kundan groupe ɲi mbagante. Na soninkan xannen ko, kube ni ndi ga golɲaŋa, a xando kube ni su ga golɲaŋa do me. A yigo, a ya hare, a lemine xirise ndu tuyindi ya nanti politique golɲa laxe ɲa me bire raxe fe. Politique a rini haqqati lemaniya, a na dangi a no toxo bire. O kunu bire ke ya privilégié ni. Politique ŋa na ri kota be, o na doro ke londo, o na de, o na deberi, o ga na duguta, o na bagandi, o na soxondi. Contrairement kutu ŋa soro be ni i ga taxunu, ma politique ŋa xati ŋa na kiɲa no ni wori. Voilà, politique ŋa na dangi o ntaxi wala i ga telle i lo. Ke question katan, ke position katan ga dangi. Or wori dimma dangi ando moto pompe ni daga wala ado golɲa ɲi ko tanani gel commune ke moxo. Angir kin kun groupement de femmes ni beni wala GIE ni ko beni. I kapan parti politique ɲa wala golle ando kun ko fino. Bon, xar kanni bane wori. Parce que debu ku tammu do bane. Kungeni xalle. Kungeni xalle. Ok. Ndagari, ncare debe ɲan. Ndagari ndi kini kube ni gu dunge golɲan. Kube ni gu dunge groupe ne, parce que Soninkara problème bane ŋoy. O duroxo tontonu, o girintenu intérêt personnel. Mais an ga na ti nanti intérêt général, intérêt communautaire. Alxalibu an ga na sigi, an ga na xirindan sere wala. Mais kube ni gu dunge, i gu dunge gilli. Lemburantu debu kuwa. A su golɲaŋa parce que sere su ga ye, yille ŋa na kere a su gilli, a su ni tongendi de ɲa jongini kunke. Mais xa, xoger ko moxo be, intérêt général ke, ke ɲa ma sere gebe girinti. Kube ni gu dunge, i ga giri do me, i ga dunge kitu lono, me kitu ŋa. Ku ɲa ndo Messi ke wutu kuŋani xalle do gonɲate. Lenki ken Messi an kan position. Ay kuŋani ko maxa. Ŋana ti nanti nan jaabi ken kamma, a na xo ŋa daga sigi place ŋa, a na xo numu la na résultat ke a ri ɲimen kamma. Mais xa kuŋeni groupe ke, i xiriseni ngida madi, an gana daga, an gana ŋa ngida madi xira na tirindi, ay résultat ke ko ŋanda ŋa. I ya haru, Kujeji kisima ɲani, an ŋa tu, an gana tirindi vraiment, a do o deb gumu ɲa hare ken ŋeni xo Ramage. Vraiment, ken ko tanga taxunu boto ɲa xay katina. Yetane, boto ɲa xay katina, ger so xampo ɲi be ni deberi, na xay katina nanti non na. Yiri yiri ke a kita. Yiri yiri ke a kita, an kata kani ke. Ok, c'est quelque chose à féliciter, franchement. Voilà. Kuɲani yaxaru, a do commune de Balu, c'est suka kan ko geni, ken groupement no, on féliciter. Ken palle, wala tini, fatigani élection locale ni kundu. 2014, an ŋa sek no wati naxa, an kata mani comme réalisation, an giri deberi. Comme mane fala, wala le 23 kota ŋa, an gana sigi, Alla ga saxa, an toron kamma, an nati, nger ke réalisation deberi, nger kati population de Balu, ni ke digame ko ŋa, ni jiki voter ni ndaga. Ja ko nger réalisation be deberi, lant tongono. Bon, a débriefing le. A ranta tongono. Fonde. An ger moto pompe ni kube ni ko. An gana ro na wutu kuŋani. Ma amaji. Debe su ga yi moto pompe rono, ma ganta ɲa golni. Pourquoi? Parce que n ke formation d'agriculture ɲa deberi. Avec un grand A. Un programme de développement à base antenne agriculture ɲa kamma. An gana ɲi mulla na développement intense ndeberi. Développement immédiat ndeberi ni lenki kota o karani an kata debeni agriculture mbane. C'est-à-dire le technique de base. Kenga ay no déjà. O ma hataji o ga tele do tuwaxu tana parce que a tuwaxu ŋono. O rini mane o na élargi mbane ya. O na application ke, o na a moderniser, fonne ta o na kata tele. Am jere o ga ti nan to na daga tuwaxu tana mu. Ngeri malheureusement, ndo kube ni gi tenge katme golmi i kunti soxono. Mais xo nke programme de base soxoye ɲani, nti bon, xa kungan soxono, ar war nan daga kat kube ni ga soxono fina. Ken ɲa mu golomi rondi ken programme. Kungani xallende kungandanga. Ngida madi, an gana daga Yafera, an na adama timera tirindi, Bilal Diagne Faba, Yafera. An gana daga Arundu, ya Bakary Mamadou Bathily, ay no ŋa, a do o ma Mari Dukure, kene Arundu. Bon, an gana daga Yafera, ɲimme bane Debgume. Voilà, Debgume, tugun nengante kalla, kengen xo Cula Ɲangane. Bon, an na ken tirindi a do Fule Isa, Balu. Xana kuntirindi, amu jeren ke ga nga kun xada nga nanti ke a ɲa, ke a ɲa. Mais no soro ɲa toxon kinne xay, parce que Soninko digame ti mane, i ti digandurun ko nga nanti ni seda nan daga lahara. Mais no toxo ɲa kinne xay, kebe xa gana daga haraga palpene. An gana daga Sebu. Sebu, an na Dembo Cam tundi, Debgumen ta ni naxa, Mbonte Gangala. Ɲimme Debgumen ga no ŋa, kengana Abdourahmane Ba, mais si kero a yimme a kittenga. An gana giri Sebu, an gana ri Deji, an na Aliou Dia tirindi, mais si ke kine Debgumen ta ni kamma. Nga kebe su kon xaranga, xara telin palle xana vérifier, a gana lin xaranga, na image nin kin xay, image beni, a ga attester ne, o geni Messi ni ku kini. Debu Xulle, an gana daga na Samba Sissoko tindi, Dembon Sissoko remme, Samba. An gana daga Njimbe, an na Jibi ɲa tindi, amma jinken ke meri sefe, nga kini kota be, har na nema ni maxa o faba, amma ji almami ngeni no ŋa, a kota ge duwa be duwa, a ti Alla nti keri, i gam ke Messi nafa ɲiga Alla di keri amma. Voilà, ken Messi ke kara. En dehors de cela, depuis 2014, ma lenki kota sunxaso sugaye, moger marmite du cœur ndeberi dans chaque village. Debe ke sembe nga moxo be, debe ke xore nger kebe tirindi, gella gana jere no kube, o na ri, o na sore no ŋa. Geli jexe ɲaga n patanta kalla, geli na ɲaga n patanta kalla, geli sore nga mu fatanta ɲana no ŋa, o na ri, o na temorun taxandi, o na kitabun taxandi, o na dangi. Ken ŋa debu ku 11, debe sunte kebe, o kam ken deberi depuis 2014 jusqu'à nos jours. En dehors de cela, il y a d'autres programmes, mais kebe nga, ntanga kebe kamma lenki kota ken mane, nga ke fini les membres fondateurs de ASDA, Alliance Sénégalaise pour le Développement de l'Agriculture. O do programme yogo a initié no ŋa pour accompagner les agriculteurs sur l'hivernage. Déjà, yeru ŋa o do deberi, o do semence ni taxandi à hauteur de 6 tonnes, commune ke noxo, debu ku tammu do. Mais comment faire pour bénéficier de ces avantages ? Non, kaw an lanti ɲana tibabu ni digame, on ne peut pas être au four et au moulin en même temps. Nke ni murano ɲa. Responsable ɲa ni maxa debe su information su, laga fofo su réglé ne. Laga fofo su muruno a ga na kite nuku ɲa xilli, i na daga kati debu gume ŋa, i na sélection ni ndeberi. Soro be ni, i hatajinte ŋa, parce que ce sont des programmes, programme ke wajibi fe. A na sere su a di liŋun tundini, sere be ga mulla a na adhérer, i ya ni sélection ni ndeberi, parce que ku be ni ga debu ku noxo, i ya ni metu. Critère ni ya ni. Critère ni be ni ga yenken balancer ni chez les responsables, i ya ni critère ni noxon payini, parce que i ya ni me kamma. Ok. Yeru ŋa on a distribué 6 tonnes et demi de semences. Maïs, haricots, sorgho confondus. Yirgi, o le ke semence ke ga rini, parce que programme ke ga rini hakati be kende ni, tipendangi. O do soxano subventionné à hauteur de 37 500 000. Ok. Commune de Balou noxo. Commune de Balou noxo. Aboutrami, vraiment, vraiment, toxe ŋa fonne. Na soxo mannen kama, parce que programme ke geri, nke dirti pour que nin coro ndema. Xonti kan pono moxo, ngir ko moxo be. Politique hakatiyan. Ke ŋa kati ŋa na dangi, o no continuer no bire, mais soro kudraga nanti, a sunu politique ɲa. Malheureusement, Soninkan debu ku keregi, i musaxe i raga nanti politique ɲa, na wutu ɲi me sare debe ke ŋene xo kuŋani, Golmi, Yafera, Balu, i musaxe yi. A rundun komba na lo Soninkan debe me kut kempalle, tous les 37 500 000 ŋa a su daga fulande bu. Ok. Voilà. D'ailleurs, à partir de lundi, que lundi, le lundi, ça sera le 5, hein ? Le 4. Ok. Lundi le 4, ouais, le 4. Premier groupement ni ŋa i teli retombé ni ŋutu au niveau de Tambacounda avec la collaboration entre ASDA et PAMECAS. Ok. Voilà. Voilà. Donc, comme yani, Ousmane Kouria Yassine Moudome, on a un peu de, c'est à saluer, c'est à encourager, franchement. Et il n'est pas maire, mais Kouria Yassine, c'est à saluer. Donc, Taniwa, wacha o fatene élection yu xarbisa, o diga, o raxen digindi ken kamma, na toxoti o fatenya période wacha tendance ken kenya. O lay tunu den ko dake, an kan parti xa, wala an kan coalition xa. Bon. Nke parti ni Balou, commune de Balou. Ok. N parti ni commune de Balou. Donc, en tant que candidat indépendant ? Ayi, nke kona. Ngana nanti nke parti ni commune de Balou. C'est-à-dire ? Nke parti ni commune de Balou. Nke coalition ni debu ku tammu do bane. Yani nke coalition composé ni. C'est-à-dire, problème bane ŋoy. Ŋu politique ndeberni, parce que ndo occasion kita, il faut la ŋuñi ndanga lo. Ado ŋo politique ndeberni parce que ori baranga o musere ñi ña nene nan kota su na girnan tigi. Ado sere be ga daga gar politique nxarageri. C'est vrai, Boutrambiye ñan tigo goro, mais alhamdulillah, ogu tinto, Mamour Cissé, Maître Abdoulaye Wade, i do deno daga formation politique ndeberni. Au niveau ngeni PSD Diantibi, ñano nga président national de mouvement des jeunes. Oui. C'était en 2014. C'était de, na wutu 2011, nan daga wara jusqu'à 2015. Ok. Ça m'a permis na parti politique ni ku, i ga manœuvrer ne au niveau national moxo be, na kata famunu, na kata o kara ni munafa, ado o nafa mbelinga, na kata a tunu baka parti no. Nturono parti, nte adhérer ne parti, nte parti like ŋutu ngarti kati nxabila nga, parce que o gano xubelen ki kota, alhamdulillah. Ok. O kara ni bange fofo sugano ŋo yimande be. Ouais. Fumbe be konto ŋo o maxay no nga, c'est parce que a sembe ñanto o raganti debe. O ga futi nge batte, mais o raga fo su danga o su debe. Ok. Ke ŋureni, nti gilli nga parti condition ni ŋutu ngarono population kam. Gella ganani, ken tora, ken condition tel ken ña wutu ngari na wari population kamma nga su, na was participer na élection. Ok. N préféré, ni n xabila, n kutiye, n debu n like ña wutu na wara parti ke kamma, parti ke na ke like ŋutu. Ok. O kuna yanka charge na mbogo kamma dinanti, na daga ande, parti n carte ne membre, an na ra, an na gaga soronga 20 ande, an na gaga soronga 100 ma komo 2, an na kun xasini ŋutu, an na daga kun verser an parti nga, parti be 100 sine. An ken debe ke bane, an ken cellule ke bane, an ken debe ke bane, an ken commune ke bane ranti parti ke dene, an lanta parti ke xa, an lanta wasana, a jofandi noxu be an ga n patanta jofandi. Qui veut dire, sans la commune de Balou, ça n'empêchera pas le parti de vivre, mais sans le parti, an da commune de Balou isolée. On kuɲa wali maxa. Bon, an kati kan parti xa ko, exemple ke gar. Parti ni be ni su ga no ŋa lenki. Parti ni be ni su ga no ŋa lenki. Responsable ni ku be ni ga no ŋa lenki, i nti commune ke intérêt privilégié ne. Mais une parti ni quoi privilégié. O na fay len ko da, à part Pastef, parti kutu. An pay promotion de beni danga. Non, or ke ya ori. À part Pastef, parti kutu ko carrément de fofoma. Non, ayi ma xay. Ayi ma xay. Quel parti, par exemple ? PS. Ayi ma xay. Bon, ok. Parti au pouvoir, ayi ma xay. L'APR ? APR ? Ouais, i carte membre ni ŋa no, parce que ngetanna, pourquoi ngetanna nanti carte membre ni ŋa ma, ni ma xay. Pour qu'an na kati ɲaana responsable, il faut qu'an na cellule ɲa monter. Par rapport nombre de cellules be ni an gi monter ni, pour reconnaître, il faut être structuré. Pour qu'an na kati structuré, c'est par rapport au nombre de cartes de membres. Bon, j'ai jamais vu, hein. Si, ça existe. Ok. Ça existe. Parce que ku be ni an ga ma wori maxa, parce que i ku ŋa i manœuvre au niveau local. Niveau local, c'est le niveau le plus bas dans un parti politique. An ga dangi commune ke noxo, an ga hawti an ga jofo au niveau départemental, c'est les cartes qui parlent. An ga dangi niveau départemental, an ga na ni ro régional, c'est les positionnements qui jouent là-bas. Ok. Force ɲa ni, a xa politique, force ni fili an existé ni. Force de mobilisation. Jama be ga n palle, ke ɲa ni politique. A filandi ŋa, naboure be ga maxa laga manœuvre be de be. Financement. Ku ɲi, ku ɲa ni politique force ni fili. Bon, a xa jama ke, a feti nan tani ɲaxen paga. Mais il faut qu'an na données ni xa koy ŋa na fay. Données ni ko xa n kati recensé ni kamma, il faut avoir des cartes. Ok, mais lenki kota ke, parti ni kara bangi, i ni candidat ni choisi déjà, mais au niveau national, cellule ni komo komo. Xa ga parti ke, est-ce que N da n digame ke mo ma fam. Or parti ni ya or dono ŋa, i ni candidat ni choisi localement, au niveau local, mais i ti au niveau national, cellule ke amro komo. An tete li tirindi, i gel mane de beri. Parce que ken ga na ɲi su, i mo fo, i mo golle de. Bah, généralement, on wala soro ku i lancer ko jekki sans maîtriser les choses, en fait. Ken ga an man effet de bernan dans la politique, hakum la politique. Olof ninti, balangane na nefu. Ka tambi ceti nan tangu wojene an ga telle noku. I na no, i na choisi an na ɲa candidat. An fera ɲaana an ga ɲaana no xo ŋa birambe ya. An ga na ɲaana no xo ŋa birabe. Ken bire an nan daga woje, nanti no i na ŋutu i na ɲa candidat. Mais an ga nta no xo, an ga na ra, an ga na toxon ko kaw, i ga na n xata. A ni mande ɲa. Là, i kun inverse ɲa de beri, i kun ɲa candidat. Et le contraire ɲa de beri. Ok. Et le contraire ɲa de beri. Sere ti lono feren palle, an toro na kan. Kengo. Ah, ken ɲa de beri. Ok. Donc, a mana impact ne ken ma, au niveau national, i ga na i ga mu daga choisi wacha. Non, n ken, n ti tinan danga nanti impact, n tinan danga conséquence. N ti tinan danga impact, n tinan danga conséquence. C'est-à-dire que no lenki, kun erreur ni, an patanta ɲaana commune de Balou, sarere mencu danga leçon. I na tu nanti ku be ni ga ri ni, i ga profiter ne sur situation ni ŋa, a do circonstance ni ŋa nanti no, n ke n daga Dakar lindo keri a na ɲa do ke be gari gare ɲa. Parce que soron cefe bane fe filonge na ɲi mega tu. I ga dire a ɲa xo xamankulle ɲa fanke ngere a di wa ya daga barandu ronto. Mais le constat est là. Ok. Ken question falle kunu, est-ce que Allah se kono danga en tant que candidat aux élections à venir, maire nga au commune de Balou, chaque année, combien de recevoir comme fonds de travail ? Autant de monde kini. Non, État nga kebe kini, an fonds de fonctionnement ɲa kini. Ouais. Fonds de fonctionnement ke, a do fonds de dotation ke. Ke lanti mairie mbirandini. Ok. Ke lanti mairie mbirandini. Donc mairie mbiran kam ko. Non, mairie kaw, na digame ke na Soninkan xanne ɲa ko. Il faut kan na ɲa karapili ɲa, il faut kan na ɲa yaxa siginte, il faut kan na ɲa serebe, an laga telle, an laga tella muru, an ga nte base ne, nanti fonds de dotation, de fonds de fonctionnement moxo, xo, mbayre me de passage, Sere xafu a nan ke ma ganta kama ɲigon kotondini, ken ŋa ni xo kille saxo. Sere xafu ɲan. Voilà. A famari nin kuɲi, fo kana a na lin kuɲi an paga ko ŋo tede. Kille fo kana ran ku, a na rin kuɲi. Ken gulla be an ga ri fitingande saga ŋa de. Voilà, ken. Vraiment, an ŋa walla nanti, Amadou Xempandi, sur les fonds de dotation et les fonds de fonctionnement. Il faut que capacité na ɲaŋa maxa, an laga tele, an ga tele fo muru, an laga tele relation ni tisse, relation ni be ni vraiment i raga an faire dépasser ni à tes limites. Du jumelage, en fait. Bon, soro ku campé sur le jumelage, mais nke bane danga, jumelage ke ken dernier des solutions. Solution ni tana ni yere ku be ni, an laga kunde be ni vraiment, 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 an laga an kutiyunga, an laga fini cirono, an laga haju ni njarna vraiment soron gudu wala. Mais o ku zone ni ku généralement, est-ce que le problème ti nanti, quatre giga maire, ils n'ont pas un programme? Nanti cette année-ci, je vais me baser sur l'agriculture, l'année suivante, l'élevage et autres. Est-ce que programme ni maire ni kuma? Parce que o kuru wuri, de 2014 jusqu'à 2020, 21, be o gano, il y a pas de changement au niveau de la commune de Balo. Yo, mais an ke la ken ko. An ke la ken ko. O ku mairie keri, a geri circonstance be, il faut qu'on a ken tuwa. Tout sauf Hamid Sar. Ok. Ari Kenya. Donc, tout sauf Hamid Sar. Ari Kenya, tongunan pos gare. Nke Umar Sihu Tandigora nga kafini conseiller ni be ni gu voter Cheikh Nada. Ok. En tant que conseiller, nga kafini soro be ni, ŋutu nanti mpay caméra, nga kafini conseiller ni be ni gu voter Cheikh na Camara danga, do mane danga, parce que ani o sexinte ɲani nanti par rapport à sa capacité d'intellectualité. Mais, malheureusement, ce n'est pas l'intellectualité qui peut gérer une localité ici au Sénégal. Nkara diplôme ni maxa, ke lanti commune gérer ni Sénégal ni. Ken côté, wala, pose la main de, on a exemple pour Kiné, il n'a pas fait de grandes études. Il a beaucoup réalisé. Voilà. Il faut que an na lono kuntu, an na mbogu no kuntu, an na to ando soro be ni ga ro, ando soro be ni ga baka, ŋutu nanti plus que émission ke ga télé. Mogu jofe point ni yogoni vraiment, ku be ni a ga kun prouver ne, a ga kun démontrer ne bane fi. Ok. Voilà. Len kota ke, o gana commune de Balo to geri Khalifa nga. Ma commune de Balo mun to geri Khalifa nga. En réalisation, wala an ke len kota ke, de 2014 jusqu'à lenki, an mane étude deberi, nanti ku aspect ni, ndangin pourquoi, ku do nanti commune de Balo développement. An mula ni programme ɲa bagandi ba, parce que an ɲi medi ko, anti serge be no nga programme ti maxa. Mumula na programme. Bon, ngana bagandi, est-ce que intu feyni kati ke nga ba? Bon, ani débrief ɲa de wala. Ay, ne bane kinanga. Ne bane kinanga. Xo le 20 juin, nga sigi Lambalu Moussa, comité mbarangel digame kebe kon Kenya ko. Projet, programme phare kebe gi maxa pour la commune de Balou, kene kille ɲa. An ka dangin muna, kura na ken kille. Non, keni mpera ɲa. Keni mpera ɲa, soro ɲa sigintene lenki. I gi nduku i ga tini ndanga nanti aywa o ndaga. Partenaire ni ŋa yere lenki. Golle ke a joppene fotana mele gani kille ɲa. Ok. Partenaire ni ŋi maxa lenki, kille be ga gilli bemma, na kuŋeni ŋutu, na yafera ŋutu, na arundu wutu, yafera do arundu xole ke na deberi, na ro arundu, na bogu arundu, na ndaga taxu Balu, na ngiri Balu, kille ken tengene gangala de, na ngiri Balu, na ndaga directement Deji. Deji, kille ke continuer na ga tele kati Amadi. Deji, kille ke gilli no ŋa na daga Debo Xulle, Debo Xulle a na daga taxu Njimbe. A na yilli falle, a na sebu wutu, a na gangala wutu. Ok. Ken programme xore ya. Ken tuwa, ken ŋa a partenaire ni ŋa yere. A toxo mane, Alla no jofandino ŋa, ken biro na golle ke deberi. À travers golle ke ga wuti, kille ke golle ŋa na ɲa, a ga na wuti. Ŋutu nanti haqilanto ŋi nterin kana. Alla nti killen, an ga na killen golle njoppa, a leneya ni yani, kube ni ga melini do kille ke, ku ɲallini, i ga ni kutuku réaliser ne. C'est un projet de quinquennat. Sino ku kare kino ko. I ku axe ni debeni. Gollu be ni gam patanta da bate parce que an ga na fay. Ken bane problème no lenki. Kille ŋa na ni o ma hay. Lemne lay gili kuŋeni. A na n daga xara Golmi, a na giri 7h30, kuŋeni Golmi, ça fait 3 kilomètres. A ni mexen ci ŋutana daga xara Golmi a na yille. C'est possible. Gelo gana ɲimulo na ga tongu ɲa kongo ganta garen kongo population langa nati kuŋeni konna nanti lycée ntaga na kuŋeni, alors que kuŋeni bane rant lycée fak. Non. O ga tora be lenki nanti yaxare ŋa saren sere ti soro ŋa kalla do mu évacuation ŋa. Mais na killen toxono ŋa. Kuŋeni Bakel. C'est à combien de kilomètres ? On est à moins de 25 kilomètres. Kille sire ŋa na ɲa maxa, mobili ni ku be ni ga yere wacca. Ambulance ni be ni ga yanxa kara. C'est à moins de 10 minutes. Alla ga évacuation de berni. Au preuve du contraire. Ken kille programme noxo ŋa miger fay Golomi ɲaana commune ke debe xoore. Commune Golomi hôpital ke i na fay, i na girindi district, i ga ɲaana nanti dispensaire type 2. Au moins, les premiers grands soins, a ra ga ɲaana o yimme maxa commune ke noxo. Nti me maxa nan bogu kuŋeni, a nan daga Golmi, ça nous sera plus facile que non, nan ta na bogu, nan ta ŋa tele Bakel. Voilà. Ke ɲaana programme be laga a gudan coxondini xaraŋa. Mais plus que o ga tintono élection ni ŋa, o ga na jofe dimma be, ken bire kita tantaxa sere maxa raga feyni. Ken bire kita o na programme ni ku lâché. Comme ni yani mari. Voilà. O so a ɲa témoin gel ke, o ko xada nanti, kumbe gana lesma émission bana tani, Soninkara Daxa. Ku kundu, kunu laydu niya, Tagnigora giri wuto danga geli El Jakhali TV. Yerdo 5 ans, ma yerdo 3 ans. O ilen kati ya xadi, o na ila tirni même question ni ko xadi, an kan niveau, o souhaité qu'il, bon, c'est gana dimma be gana ya ko un de balu maire. Parce que a ti gana ya maire ɲa, i na ko réalisation ni debe. Donc, o gana ile kate, o ilen ko question bana poser, na to di ko beni ko, serbe ga commune de Balu to, a wo nan commune de Balu xaju yan kille, a xaju yan hôpital, ainsi de suite. Donc, kundi yani, monsieur le maire, wala monsieur le futur maire de la commune de Balu, o gana ti linki kota ke, an na analyse lamane debe, gelli o maire actuel ke bilan, a garse ko mane kam. C'est zéro. Zéro à la base. C'est zéro. A jope zéro ɲa, a leger zéro. 7 ans. Voilà. C'est zéro. Ok. Hakunde be, ko ngeni, an na mane. C'est zéro. Réalisation. C'est zéro. Mais wura marché saxalle me go debe do. Kan saxalle me. A fa ko les. Manen saxa. 5 mètres carrés ou. Hein? 5 mètres carrés. On tout profiter ne tanke parce que kebe gi maxa nga kongo mare mun coni kona commune de Balu re mun danga gebe. Ba, parce que an mula na maire ya. Maire actuel ke fuanti ga nga mula na place mutu. On mula na kenya. Ay, nkenta place mutu, ay me angila ga kini. Mais nkenta place mutu, ay me angila ga kini nga parce que njigan pono ndu konga ndanga, ntaxa danga nanti nga kafini soro be ni ger voter. Mais ari amu fo deberi. Mais am jala ga taxunu, ay me angilli ana place ntoxi maxa. Oru mungu, mais nga ar investiture ne ben gelli na ko be gani commune. Non, kaw. Ntona maxa tanke perdundi. Angutu. Non, il le faut, il le faut. Dange ngana timi. Dange ngana timi, c'est permis, c'est reçu anganta ɲonkono. Mais a suntron dumu ke noxon. Sarante. Voilà. Maire ke xalen ke. Ok. Voilà. On de gros diga. Donc, kundi yani, tafna ke oran tirindi gelli anga parti be, wacce kon wal coalition ke, en tant que commune de Balo. Mais pour an daga, il faut qu'an parti an daga wal coalition. Fillo an don wacce coalition xoro ayan Benno Bokk Yaakaar, ado opposant ko coalition ke. Wala tun lenki an Benno Bokk Yaakaar wala opposition ke. Na population kare. Population, jusqu'à présent. Na population kare. Or fa wonanti, le futur maire, ar question ke, ar esquiver, ar ignorer. Non, ma esquiver. Ngarini programme ni maxa, ngarini le 9. Mais El Jakhali fay dano, i insiste, mais si man gen commentaire ni no comment ngiri na wori, i famu, i muni na tu, anga parti be na toti, i yantu gel jante bi, lenki ko da ke, peut-être ils sont perdus au fait. Allah mo lancer nanti entre opposition, an parti au pouvoir ɲa au moins, wala an parti au pouvoir, an opposition ɲa. Le 9 octobre ni mpudin cicini Dakar. Nga jofene commune ke noxo le 10. Ngana jofe le 10, normalement mpagi protocole ɲa duku i gan xaw programme de berni. Yana ko nginda nga kota be. Nga ngan xawa kongo. Geli El Diakhali téléspectateur ni ga mulina tu. A date nga ngo kon xana xa ga na ri commune keno xana tu nga tel noxu be. Mais xa, ndumu langa ke fini soro be ni ga du toxo falle, i ga décider ne avenir commune ke. Ntele dono ɲa fina. Njofe kota, kati proclamation ke kota. Ndo debugumu ku, debu ku 11 su debugume nga mingere gan cagata. Responsable ni be ni su ga no mingere bane su sagata. Ni position tu ni avintu. A sumba ni ke maxay. Ndo position nga. Ndi tele dome. Ndo pouvoir nga tele do. Ok. Nke intérêt mane. Commune ke ya, commune ke do kebe ga tele do, kebe gi kunga arranger ne. Ntele ke ɲa, mais kebe ga nta commune ke arranger ndo ke nga na daga an xonga daga du keriya. Ok. Voilà. Inchallah, donc, voilà. O yi kere xali bisa le 10, plus tard le 11. Inchallah, mo gi leri nkat xay xadi, o gere annoncé nanti Omar Tandigo, ani ke parti fulane. Donc, kuni a xali bisa commune de Balu ke xibare. O gana ti lingi koda ke, jutingi xibare nga, parfois ça, c'est un problème, au fait. Commerçant ni na bara tugana, juti daga no na yi forcé. Ken juti ni kumeni ga baka xadi, on ne sait pas i ga ten noxu be, au fait. An ka gana taxu, an mane wutu comme solution pour qu'un problème an daga résoudre. Na toxoti, yogoni tini mane, kumeni ga juti ni ko gana inti jofani comme maire, yogoni xa tini mane, i gana xar jofe maire, maire ti, i ku mun caxani ko, anti réparer ni problème gana ya, wala problème gana ri anti ni sigiya. An xa do mane programme ni kuro ken problème an ga résoudre. En question ke a gile. Ouais. A réponse gile. Parce que il faut qu'on a la gestion communale. Katam te jofene gestion communale ke, an paga jopana debu ku moxoni. Ken bira na daga. Nga kebe tu kungani gaganon ti taxun saxa. Taxun kungani bara xore. Bara xore ga kofon. Ya, o mani do gida ɲaxaru beni ga taxunu bara xore ke, mairie bire na kamma ba. Voilà. An fera ɲana, a giri guppe kebe taga kungani fompalu. Anda kati rono non, ana ti dangina jutuntuga. Mais debe ke noxon pe. Gila ga mulina jutuntuga debe ke noxo. Kille ɲana anga bakke. C'est très important. Ok. Maire ke ari kan kota. 2014. A tela 2023. Ar kun, a tela 2022. 22, ok. A ga ni ar kungani debugume ɲi no nga. A gana ɲi telle ana toxono nga. A gana ɲi mulla na diwtilla ga kungani saxanta xano. A tella muru debugume ɲa maxa, debugume na koy soro ndangina dutintuga. Ken problème ɲa fay maxa ya fera. A do toxo mairie, a di soro ɲa sugandi nanti kunali diwtilla ga. Mpa Hamidou ti danga nanti no, anga ke mu lambugu tini ke debugume ke a loi an, le chef du village, c'est le représentant des autorités localement. Ok. Nanti du toxo mairie, anga loi kutu do ke a ga parachute na nari, ana sere ŋutu. Debe noxo kebe, a do debugume nga inti me goro fo yigana, ma antu debugume ndorono, ke ɲana problème. Ok. Nan question ke xonondi. Onu fo a murunu, kebe raga programme et projet de la commune marchandine. Diwtini ku beni ga kutini, diwtini beni ga ragene commune ke noxo. Kaw. On mo xa soninko xoro de. Xati mane wanqindana ngana lesime. A tu fini kituɲa. Diwtini ku xani keɲa. Parce que kun diwti, i rante salaire tugana. Angana commune ke diwti suraga. Ku beni ga diwti regene ku, i salaire ni a ranti tugana. A katamani tana debe. Ka wanti tele fo muru no kutana. Normal. Nker ke ɲa won. Donc, o gel filo famu, ken danga, fon ken ga gel tino kutana a fait population ke. Non, non, non. A fait population ke kaw. Non, non, non. Ok. Ona nta tulla ga ko soninke moxo be. Olof ni ti, ona dello njukkal ndeberi la population soninke. Principalement dans la commune. An ga na ro debu ku 11, école su ga no ŋo yimme ɲandi taga duda. Ona taga, ona dugu tona xalle men tona kini leta. Infrastructure de base ni beni su go maxa. Hôpital ni beni go debu ku lenki, fofo su ga na manke no ŋo yimme an gillo na muro na wutona ki. Ok. Daru bane. Que ça soit Kungeni, que ça soit Golmi. Ambulance ni beni ga kite debu ku, les ressortissants. Debe lemu. Yandu kun n xobo na wutu na kini deben coro. A na yille ri na ti kun xa na yille dutin tugana. A ga na dallo na ti xadi na yille maire n carburant xa tugana ra sale. Voilà. Ok. Donc, kundi yani, El Hadji Khalifa Dano, o ya ɲa sera gani ku témoignage mu kunu gelli na ku be gani Grand Omar Bureau ŋa, gelli na ku be Grand Yoff. Xabisa émission ke a la to, mais digamun kite, digamun be ni nafa diya, digamun kite commune de Balulu ŋa, i la ga xaranga ni batinga. Tanigora, o ga na ti an nan cefe gelli dernier mot ni kati no ku be gani El Hadji Khalifa Dano, a do commune de Balulu ŋa, a ɲa ni mani digamu xa. N digan panani, o fagari ni élection. Élection municipale ni be ni ga dangi, c'était en 2014. Il y avait cinq candidats. Il y avait le candidat du PS, le candidat du PDS, le candidat de l'APR, le candidat de LDMPT et le candidat du PSD Diantibi, ken ŋa ni xo n ke be ŋa taxunu katxay. Au lendemain des élections, a toxo, le maire et le plus petit candidat de la commune, o banan toxo sur le terrain. Candidat kutu ku xa, o mi wori jusqu'à 6 mois des élections ŋa, candidat ni ri i ɲa o maxa yi une dizaine. Soro be ɲi o gume ɲi tu, o di wori ri sigi nanti ɲaana candidat. Soro be ni o gume ɲa sima nanti kun la yille ne ri ni sigi baraŋa i ga tini nanti i kun candidat ɲa, i ri sigi nanti no i ni candidat ɲa. Soro be ni i megeri i digan kani mbonondi du maxa kunli i sigi nanti no i ɲaana candidat. Parce que on jamane ɲa jamane be soro ŋa tini nanti démocratie ɲani. Kebe gana linga sere be danga ŋo koŋo. Mais l'essentiel ni mane, commune ke sareremu. Gello ga mulla, o nan toxo ku xaruwa. Politicien ni kuntu koŋo de. Mais debu ku sareremu ɲaana koŋo, commune ke soro ɲa. Geli xaw ga mulla o nan dangi yere. Iya, i xane defini. Ay kefini digamu be ni ngi koŋo. 2014 jusqu'à nos jours, o maŋori. Oro ŋamu manime, oro yimbu manime, oro kori manime. O maŋori ma élection ni to xasu tumiyana nari, a na ɲa expert local. A na ti, awa, an ŋa na taxu ni kiya deberi, ni kiya deberi, ni kiya deberi. Alors que no bara dangi, an ŋa patanta deberi o maŋori. Avant les élections, en fait. Avant les élections, votez pour moi, après les élections, je serai ça et ça et ça et ça. Alors que non, tu avais l'occasion, l'opportunité de pouvoir au minimum de choses de faire. Ken cobo bundangani, des fois, ngana taxu no kube ga ti nanti ya combien de candidats dans la commune de Balou. Un cousin, a ti ke, a ti, un cousin qui laisse a ti, candidat tono. Men ke ti ɲa nanti no candidat bane ani ke kane, ke ŋa ni maire sortant ke ni ke ɲa bakano ŋa na taxa batte. Parce que kube ni gano ŋa. Ndu kona soxu fo a kamma. Geli commune de Balou sarereme. Geli commune de Balou taxano, i ga na ti nanti i ndo golɲaŋana. I ni candidat ŋutu par programme ɲa et par bilan. Ok. Gela ga na ɲi programme do bilan ɲa. Har monsieur le maire n bilan ɲa n posa bilan, parce que a ke ŋa ga no kube, commune n ke si ɲaana maxa, commune bi je ɲaana maxa, mais n ke je roule à fonds propres. Ok. Gela ga na ɲi ke ɲa ga na ɲi. Gela ga na ɲi programme ɲa ga na ɲi. Ndu programme dangindi, j'ai un programme passé. I na ti danga bilan, programme à venir xa ke ŋono ŋa ke mo bogu mo ga na kiɲe campagne ŋa dimma. Ok. Voilà. Ke ŋi maxa ke be ŋa koŋo, kuten xa bon. Mamande. Ok. A do tigande. Na wutu kuŋani. An daga wara Amaji, parce que hadama me an ga sigi, an ga sefe. Soro ɲa nduŋe sikki, soro ɲa nduŋa n terinkana. Soro ŋa ma duŋe sikki ga n terinkana so, an lanta sikki an ga sefene. An ta tele sigi kati tu, an ta tele sigi kati naburu, an sefene kati hari mura muɲa. Axa, tibabun xanne i ti la différence entre les bestioles et les êtres humains, c'est quoi? C'est la conscience. Ken mane, différence be ga hari mura mundo daba ni naxa ken mane haqile ɲa. O sefene kati haqilanto. Wajibi ɲa ni nene ŋa na giri. Taxen taxa haqile ndaŋa. O na sefe me daŋa ti haqile, o na wa sefene me daŋa ti butte. O na raga xananti Politique bire raqe fe. Gonya laqe ɲani. Haqqati le mane yani a ga ri ɲana dangi. O na continuer o bire, o ndroxoto, o ndroxoto. Ke haqqati le mane, a na maxa o biren kutten bonondi o do me naxa. An ga ma ɲa maire, Alla ɲana député, an ga ma ɲa député, Alla ɲana DG, an ga ma ɲa DG, Alla ɲana ministre, an ga ma ɲa ministre. Kaw Alla ɲana soxana, parce que ça fait partie parmi les grands milliardaires ni duna noxo ŋa lenki soxano ngeni. Nke be ga sefene xaranga nga kebe soxono. Est-ce que an ga na debu ku 11 su kof me, est-ce que nke ga kebe soxono ya me soxono? Ke nden kam maga fe, xo maxantaxu fe. Avec Asda, yirigi programme be go maxa, c'est étalé sur 148 hectares. Pour ke ɲa soxo yirigi xaxo. Dans le Sénégal. Dans le Sénégal. Dans le Sénégal. Soxanan xore ɲani, nabur marana ɲani. Oy keno. Ma mandenga kati debugumu ku 11. Debe ke almamini, i modini, jaxalin xirise. Nka palemo, nka palemo a jongane nka gumun pilliya. Waxi Diop do Fatou Sow. Voilà. Adin secrétaire particulier. Ladji Fenda. Voilà. Tula ɲangane. Harama Timera. I gobo ɲani, i gobo ɲani. Ngana tina toxo kungi su xenne. Mais vraiment, mamande ɲin xoxone yogo danga lemme ɲani, lemme ɲani. Isa, isi danga Isa Abdoua. Bon, sere be gana tu sere be geni. Keni kenya, bon, sere be ga ma tu xa, bon, ina yampando maxa. Voilà. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Franchement, ça fait plaisir. O na li yere kundu, o na ku digamu kita. A ɲoŋo da xaranŋe, a ɲoŋo da soye, o na ku mu gelle sere be geni, Omar Tanigora alias Maxime. Donc, kundi yani or ko xara nandi kota soro muke ben sunda taxu. Xaranŋe yan, na toxo ti El Jaxali, on sere wutu par hasard, on fayna entrée killu, an daga moxoni, o nan choisir kundu ya. Lenki, o war ku weni mugey, a ɲa famiye. O digame ben note siri ken mane, a ti politique bire fe o fe, gonya laxe ɲani, donc ke kundu, o xana ke saba anal noxo ŋa, sesu ga politique ndeberni, na toxo ti, fuani, philosophiquement, ay famille, et vraiment, donc, o xana na wari. Agar na wano beri kato, o na sagan kate, na toxo ti Soninkan digame ni, iti gangunden toxo ko ɲume, ku be ger gangu ala, i balla, xo politicien gebe mo, xo golɲangana gebe mo, xo anat ayi, mais ari a dungo danga gelli, ɲume ke, émission ke a gillo buru, mais femme ɲa, franchement, digamu kungi nafangiya. Comme ndo balu lom no wa digal legeren tem ni mane, a ti la balle est dans votre camp. I keri gollen deberi, i ta on i xafayni. Donc, kundi yani, o na ti a danga, bonne chance et du courage. Franchement, et a gollu nga wori, wori, wori femme xadi. Donc, kundi yani, El Jaxali fayndano, o na ti xadanga xana abonné, kudo xibar kunan dumi xakite, o i tatan, inshallah. An ga na mugu Soninkara Daxa émission ani ga yere Soninkan do muncu danga. Yani ko o la dangen moxo be o do muki alin xadanga. Il y a deux camps, en fait. Voilà. Il y a Falémé Rap et il y a Bakel City. Voilà. Ndiaye Madiogo, an ke ni ɲa me ɲa. Abou Issa Rémé Général.